Ninja. Chris et tous ses mouches sous granit de sa peau. Elle rit à la mort et nargue à la débauche. Des monstres dont la main, qui toujours gratte et faux. Dans ses jeux destructeurs, a pourtant respecté de ce corps ferme et droit la rude majesté. Elle marche en déesse et repose en sultane. Elle a dans le plaisir la foi, mahométane. Et dans ses bras ouverts, que remplissent ses seins, elle appelle des yeux la race des humains. Elle croit, elle sait, cette vierge inféconde, pourtant nécessaire à la marche du monde. Que la beauté du corps est un sublime don. De toute infamie, arrache le pardon. Elle ignore l'enfer comme le purgatoire. Et quand l'heure viendra d'entrer dans la nuit noire, elle regardera la face de la mort, ainsi qu'un nouveau-né sans haine et sans remords. Dans des terrains cendreux, calcinés sans verdure, comme je me plaignais un jour à la nature, et que ma pensée, en vaguant au hasard, j'aiguisais lentement sur mon cœur le poignard. Je vis en plein midi descendre sur ma tête un nuage funèbre et gros d'une tempête, portait un troupeau de démons vicieux, semblables à des mains cruelles et curieux. À me considérer froidement, ils se mirent, et comme des passants sur un fou qu'ils admirent, je les entends rire et chuchoter entre eux, en échangeant maintes signes et maintes clignements d'yeux. Contemplons à loisir cette caricature, et cette ombre d'Hamlet imitant sa posture. Le regard indécis et les cheveux au vent, n'est-ce pas grand pitié de voir ce bon vivant? Ce gueux, cet horizon en vacances, ce drôle, parce qu'il sait jouer artistement son rôle. Gloire intéressée au chant de ses douleurs, les aigles et les grillons, les ruisseaux et les fleurs, et même à nous, auteurs de ces vieilles rubriques, réciter en hurlant ces tirades publiques. J'aurais pu, mon orgueil aussi haut que les monts, domine la nuée et le cri des démons, et tourner simplement ma tête souveraine, si j'eusse pas vu parmi leurs troupes obscènes, rime qui n'a pas fait chanceler le soleil, la reine de mon cœur au regard non pareil, grillait avec eux de ma chambre détresse, et leur faisait parfois quelques sales caresses. Mon cœur comme un oiseau voltigeait tout joyeux, et planait librement alentour des cordages. Le navire roulait sous un ciel sans nuages, comme un ange enivré d'un soleil radieux. Elle est cette île triste et noire, cette citerre, nous dit-on, un pays fameux dans les chansons, Eldorado banal de tous les vieux garçons, regardez après tout, c'est une pauvre terre, île des doux secrets et des fêtes du cœur, de l'Atlantique Vénus, du superbe fantôme, au-dessus de tes mers plane comme un arôme, et charge les esprits d'amour et de langueur, belles îles aux myrtes vertes pleines de fleurs écloses, vénérées à jamais par toute nation, où les soupirs des cœurs en adoration roulent comme l'encens sur un jardin de roses, où le roulement éternel d'un ramier si terre n'était plus qu'un terrain des plus maigres, un désert rocailleux troublé par des cris aigres. J'entrevoyais pourtant un objet singulier. Ce n'était pas un temple aux ombres bocagères, où la jeune prêtresse amoureuse des fleurs allait le corps brûlé de secrète chaleur, entrebâillant sa robe aux brises passagères. Mais voilà qu'en rasant la côte d'assez près, pour troubler les oiseaux avec nos voiles blanches, nous vîmes que c'était un gibet à 3 branches. Du ciel se détachait en noir comme un cyprès. Des féroces oiseaux perchés sur leur pâture détruisaient avec rage un pendu déjà mûr, chacun plantant comme un outil son bec impur dans tous les coins saignants de cette pourriture. Les yeux étaient 2 trous et du verre effondré, les intestins pesants lui coulaient sur les cuisses, et ses bourreaux, gorgés de hideuses délices, l'avaient à coups de bec absolument châtré. Sous ses pieds, un troupeau de jaloux quadrupèdes, de museaux relevés tournoyait et rôdait. Une plus grande bête au milieu s'agitait comme un exécuteur entouré de ses aides. Habitant de Citerre, enfant d'un ciel si beau, silencieusement tu souffrais ces insultes en expiation de tes infâmes cultes et des péchés qui t'ont interdit le tombeau. Ridicule pendu, tes douleurs sont les miennes. J'ai senti à l'aspect de tes membres flottants comme un vomissement remonté vers mes dents, le long fleuve du fiel des douleurs anciennes. Devant toi, pauvre diable, aux souvenirs si chers, j'ai senti tous les becs et toutes les mâchoires des corbeaux, lacinants et des panthères noires qui jadis aimaient tant à triturer ma chair. Le ciel était charmant, la mer était unie, pour moi tout était noir et sanglant désormais. Hélas, si j'avais, comme en un suaire épais, le cœur enseveli dans cette allégorie. Dans ton île, ô Vénus, je n'ai trouvé debout qu'un gibet symbolique où pendait mon image. Ah Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps. L'amour est assis sur le crâne de l'humanité, et sur ce trône, le profane, au rire effronté, souffle gaiement des bulles rondes qui montent dans l'air, comme pour rejoindre les mondes au fond de l'éther. Le globe lumineux et frêle prend un grand essor, rêve et crache son âme grêle comme un songe d'or. J'entends le crâne à chaque bulle prier et gémir. Ce jeu féroce et ridicule, quand doit-il finir? Parce que ta bouche cruelle éparpille en l'air. Monstre assassin, c'est ma cervelle, mon sang et ma chair. Mon sang et ma chair, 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 mon sang et ma chair.